Komið þið sæl. Nú ætlum við að byrja á nýjum kafla sem heitir reikningur og algebra. Og í upphafi kaflans ætlum ég bara að benda ykkur á nokkur atriði sem þið eigið að kunna nú þegar við erum að vinna með almennt brot. Í fyrsta lagi þetta hér, að ef við erum að leggja saman eða draga frá með almennum brotum, þá verðum við að byrja að finna samnefnara áður en hægt er að klára dæmið. Nú ef við erum með margföldun, þá þurfum við ekki að hafa samnefnara, heldur margföldum við bara saman teljarana uppi og þegar við erum búin að því margföldum við saman nefnarana niðri. Og í lokin styttum við síðan brotin, en ég hef líka sýnt ykkur á það hvernig hægt er að stytta áður en margfalda þær saman. Og deiling er mjög svipað á margföldun, það eina sem við þurfum að passa í upphafi er að snúa við aftar af brotinu. Og leið og það snýst við, þá er hægt að leysa dæmið eins og margföldun. Og svo er það eitt sem að nýtist í sumum dæmum, að ef þið eru með heila tölu, þá getur verið þægilegt að breyta henni í almennt brot og aðferðin við það er einfaldlega að setja 1 í nefnara. Fyrir utan þessa reglu sem ég var að nefna ætla ég að koma með vísbendingar á nokkrum dæmum hann í byrjun kaflans. Og fyrsta dæmi sem ég ætla að fara yfir er þetta hér, sem er með líkt þessu í bókinni. Það eru gefin upp nokkur brot í svona kassa og þegar ég segja hvaða 2 brot getum við lagt saman þannig að útkomuna verði 7/12. Og þetta er svolítið svona að prófa sig áfram dæmi, en við getum aðeins hugsað áður en við förum af stað og losna þá við að prófa möguleika sem að ganga ekki upp. Við getum byrjað að velta fyrir okkur hvaða 2 brot geta gefið samnefnarann 12. Og það er annars vegar hálfur og 1/3 sem ég get lengt og fengi nefnarann 12. Ef ég lengi þá fyrra broti með 6 og aftara broti með 4. Eða ég geti valið þessi 2 brot hér og lengi þá fyrra broti hérna með 6 og aftara broti með 3 og þá fæ ég 12 í nefnara í báðum tilvikum. Og svo er einn möguleiki viðbót, þannig að hér erum við eiginlega komin með alla möguleikana sem við þurfum að athuga og svo finna út bara hver af þessum möguleikum gefur okkur svarið 7/12. Nú tengslu við dæmi 2 að það var spurt fyrir hvaða náttúrulega tölur getur x staðið. Þetta merki hér er kannski nýtt fyrir einhverjum, en það er mjög svipað á merkinu sem að lítur svona út og þið hafið lært fyrir löngu síðan. Þetta merki sem ég var að tekna þýðir stærra en leið á komið lítið strik hérna fyrir neðan að þá þýðir þetta stærra eða jafnt og. Það er að segja að tölurnar sem eru hérna sikkurum megin við þetta merki mega vera jafnstórar eða að talan sem er vinstra megin hún þarf að vera stærri. Þannig að allt sem er hérna vinstra megin þarf að vera stærra eða jafnt og brotið sem er hægra megin. Og það getur verið dálítið óþægilegt að bera saman 3/4 sem er 0,75 og reyna að komast að hvaða tölur geta staðið hérna þannig að ég sé alltaf með útkomi sem er minni eða jöfn 3/4. En það sem að gerir til þess að fá þetta á aðeins einfaldra form er að gera brotin samnefnd. Það er að segja lengi fyrra brotið með 3 hérna uppi og niðri og aftara brotið ætla ég lengja með 2. Þá gerist þetta hér, hókus pókus, að þetta lítur svona út. Nú er ég að bera saman brotin 9/12 og 2x/12. Og svo þarf ég bara að athuga hvað má x vera. Nú ef að ég læt x vera jafnt og 1, þá ger ég hérna hægra megin 2 sinnum 1 sem eru 2 og 2/12 er vissulega minna heldur en 9/12. Þannig að það er í lagi að láta x vera 1. Svo get ég haldið áfram að prófa hvað ef x er jafnt og 2 og ég reikna hérna 2 sinnum 2, hvað er það mikið? Jú, mikið rétt, það er 4. Og 4/12 er vissulega minna en 9/12 og svona held ég áfram og þegar ég er síðan komin upp í að láta x vera jafnt og 5 og gerir 2 sinnum 5 sem eru 10 að þá er ég farin að sjá að broti sem er hérna 10/12 að það er orðið stærra heldur en 9/12. Þannig að x-ið má þá ekki vera 5 því þá er ég ekki lengur að uppfylla þetta skilyrði að það sem er vinstra megin þarf að vera stærra eða jafnt og það sem er hægra megin. Þannig að hvert er svarið við dæminu?
Jú, það kemur hérna að x-ið má vera til dæmis 1 eða 2 eða 3 eða 4. Þetta allar náttúrulegu tölurnar sem að x-ið getur verið. Og að lokum ætla ég að fara í dæmi sem eru sambærileg við þetta hér. Nú er spurt hvaða tala er mitt á milli brotanna 2/5 og 4/5. Og það er kannski auðvelt að hugsa sér spurninguna ennþá einfaldari og spyrja hvaða tala er mitt á milli talana 2 og 4. Og það hlýtur að vera talan 3. Og sama gildir brot, ef þetta væri allt saman 50 hlutar, þá sé ég að talan 3/5 er akkurat mitt á milli 2/5 og 4/5. Þannig eins og ég sagði, svarið hérna er þá vantarlega 3/5 og nokkuð augljóst dæmi. En hér erum við komin með önnur brot, kannski ekki jafn auðvelt að bera saman eða sjá hvaða tala er mitt á milli 2/5 og 12/15. En hins vegar, ef við gerum brotin samnefnd, þá er auðvelt að sjá hvað er þarna mitt á milli. Og hér er nóg að lengja fyrra brotið með 3 vantarlega. Þá er ég komið með 6/15 og svo skoðaði ég þá bara hvaða tala er mitt á milli 6 og 12. Alveg eins og áðan var ég í raun bara að skoða hvaða tala er mitt á milli 2 og 4. Og þá ætla ég ekki að hafa þetta lengra í bili og segi bara takk fyrir mig.